yang mana pada malam hari ini kita kembali bersama-sama berkumpul di dalam majelis ta'lim Al-Fitrah ini, dan kita memulai daripada membaca kitab fikih, yaitu adalah tangga pelajaran ibadah. Mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, apa yang kita laksanakan ini, kita selalu mendapat rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala ilmu yang kita dapatkan mendapat daripada hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita dapat melaksanakan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada para keluarganya, para sahabatnya, serta kaum muslimin dan muslimat ila yaumil akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman nomor 1, kita baca kata pengantar. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan berkah, taufik, dan hidayah Tuhan Yang Maha Kuasa, alhamdulillah, saya dapat menyusun sebuah risalah kecil yang saya namai dengan Tangga Pelajaran Ibadah. Semoga kiranya risalah kecil ini dapat menjadi tangga untuk meningkat kepada pelajaran ibadah yang lebih tinggi. Berarti ini bahasa kita pemulaannya. Dan di samping itu, saya harapkan kepada bapak-bapak yang arif lagi budiman, kalau sekiranya dalam risalah kecil ini ada terdapat kesalahan-kesalahan dalam susunan kata-katanya, lebih-lebih lagi bila salah maksud dan tujuannya, sudilah kiranya memberi teguran agar dapat diperbaiki kebacaannya kita. Diperbaiki sebagaimana mestinya. Terima kasih, pamangkih, 1 Sya'ban 1389 Hijriah. Penyusun Yang Mulia Abuya Haji Muhammad Zuhdi. Pendahuluan. Hukum Islam lima. Di dalam syariat ilmu fikih, bahwasanya hukum Islam itu ada lima. Satu, fardu. Dua, sunat. Tiga, haram. Empat, makruh. Lima, harus atau mubah. Kata lainnya ada lagi, halal. Itu hukum Islam. Fardu terbagi dua pulang. Fardu ain, fardu kifayah. Fardu ain ialah sesuatu yang wajib dikerjakan oleh tiap-tiap orang Islam yang baligh lagi berakal. Contohnya, sembahyang lima waktu, puasa bulan Ramadan, dan lain-lain. Syarat di antaranya, kefarduan lawan kita itu, di samping nomor satunya beragama Islam, urangnya baligh, berakal. Itu kefarduan berataannya. Baik itu rukun Islam yang apa, sembahyang, kemudian puasa, zakat, haji, itu malihat daripada di antaranya syaratnya nang fardu itu adalah balig dan berakal. Artinya biar balig mun kada beakal, kada dipardukan sembahyang, kada dipardukan puasa, kada diwajibakan bahasa kita. Biar balig amun daripada kada berakal. Contohnya napanya? Urang gila. Urang kada waras. Ya, mulai paling bawah dulu, mulai Pagat Lambaran, Sinting, Gigilaan, kan kaitu. Pagat Lambaran tu, ya, takana banyala lampu tu, takana kada rajin. Nah, itu Pagat Lambaran. Kalau dilihat potongan, pakaiannya, jalannya, urangnya kaya kita, malahan jaka pakaian tu nicis pada kita, baya bapandir, layau sakalinya. Nah, itu contohnya. Kemudian yang kedua, yaitu adalah biar berakal tapi balum balig, maka kada masuk balum keparduan. Contohnya kakanak balum sampai umur. Kira-kira kakanak umur 9 tahun, 8 tahun, itu beakal sudah. Cuma umurnya, tingkat kewajibannya balum sampai. Apa nang maksud fardu? Di sini sidin kadada menjelaskan, ma talabahu syari'u taliban jaziman. Fardu itu sesuatu tuntutan di dalam agama yang mana tuntutan itu jaziman, jazam. Artinya jazam tu, loko dalam ilmu napa ngarannya, kita membaca Quran rajin, jazam tu sukun. Sukun mati, habis dinggan situ, kadada anuannya. Mun sugih wajib sembahyang, mun miskin boleh haja kada. Kadada kaitu. Nah, tu kadada, jazam ngarannya. Jazam. Hukmuhu yusabu fa'iluhu wa yu'aqibu tarikuhu. Fardu itu apabila dikerjakan bapahala, bila ditinggalkan badusa. Itu fardu. Bila dikerjakan bapahala, bila ditinggalkan badusa. Pahala sepaling besar pahala, yaitu adalah pahala mengerjakan nang fardu. Nang sunat itu az-ziyadah, tambahan. Contohnya, lah, amun handak bamudal badagang, kaparduan partama napanya? Ada mudalnya. Mun kada bamudal, mapa handak badagang? Kauntungannya banyak, lalu dimasukakan ka mudal atau disimpani keuntungannya, itu ngarannya adalah as-sunnah, nang sunat. Jadi nang iyanya fardu bagi kita itu mudal, sebagai mudal. Makanya hukum, di dalam hukum fikih, apabila nang fardu balum dikerjakan, haram hukumnya mengerjakan nang sunat. Kita lalakian kah? Bibinian nang paling banyak nah. Bibinian. Puasa Ramadan kada tabayari. Tahun tadi puasa, sampai tahun ini dada tabayari. Masih ada ni kadaan puasa Ramadan. Pas tatamu 10 Muharram, hari Asyura, lalu puasa sunat. Puasa Ramadan nang semalam kada dibayar, timbul puasa sunat. Nah, maka dalam hukum fikih ini adalah bahasa kasarnya haram. Bahasa kita badusa. Tu nang nyaman aja lah, badusa. Nih, kanapa maka badusa? Kanapa maka badusa? Contoh. Nih contoh. Nang nyaman ja contohnya kita. Ulun handak tulak mantat. Handak tulak mantat. Baya handak tulak mantat, basangu wadai. Duit gasan nukar wadai kada basangu. Singgah di warung. "Oh, tukang warung." "Oi," jar tukang warung, "aku handak tulak mantat, kawa kah bahutang wadai lilima buting?" "Yuh," jar tukang warung, "ambil ha situ." Ambil wadai lima buting, kena lah mambayari. "Ih," jar tukang warung, "pabila sawat mambayari." Tulak mantat. Bulik mantat kada tabayari balum. Naik ka rumah baya mariksa gula habis, bawang habis, napanya lagi handak, teh habis. Nah, lalu maambil duit harga 100.000, datang ka warung situ tadi, nukar gula 2 kilo, nukar gula, nukar teh dua bungkus, nukar napa ngarannya lagi, nukar bawang satangah kilo, tapi hutang kada bayar. Kira-kira tukang warung tu cangang kah kada kah? Padahal nah iyanya hutang nang intu dulu dibayari. Kaina nang kaparluan nang lain tu karna kita bahutang. Nah, itu pangartian hutang. Anu tu bibinian lah. Jadi kayapa caranya? Pulang. Mun tatamu 10 Muharram, kan nomor 2 puasa sunat paling baik nah. Dalam setahun paling afdal. Kemudian nomor satunya puasa sunat, yaitu adalah puasa hari Arafah, 9 Zulhijjah. Mun tatamu kayapa handak puasa? Handak puasa kayapa? Nang wajib supaya tabayari, nang sunat supaya tagawi. Maka ulama berpendapat niatnya sakali dua. Contohnya, napanya kira-kira nang kita niatakan, anu, 10 Muharram lah, 10 Muharram. Sahaja aku puasa isuk hari, nang bahasa kita haja gin dalam hati nah. Mun bahasa Arab ngintu pulang. Sahaja aku puasa isuk hari, mangkada puasa bulan Ramadan, nang kabila handak? Nang tahun tadi haja gin lo kalo ai. Mun tahun dahulunya katahuan buhannya karancakan kada tabayari. Nah, sahaja aku puasa bulan isuk hari pada bulan apa, sahaja aku puasa isuk hari mangkada puasa bulan Ramadan tahun tadi. Nah, fardu karena Allah Ta'ala langsung mangkada puasa, apa, langsung puasa sunat hari Asyura karena Allah Ta'ala. Satu pekerjaan niatnya dua. Boleh. Jadi, kadaan puasa Ramadan tabayari, puasa sunat tagawi. Oh, tapintang pulang. Hari Asyura tu kana hari Kamis. Sambung pulang. Langsung puasa sunat hari Kamis. Yo, ada lagi sambungannya. Buat ha lagi mun ada. Tapi syaratnya lah kadaan badahulu. Tu nang wajib, nang wajib badahulu, hanyar nang sunat. Ada pertanyaan wan ulun suah. Amun kaitu ja maniga-niga kaitu pahalanya kayapa Allah Ta'ala bagi? Nah, jar ulun. Nang ini lain kaya babagi untuk bagi tiga. Lalakian pulang. Tadi bibinian, ja bibinian supaya adil nah. Lalakian pulang. Assalamualaikum, jar urang kamarian. Waalaikumsalam. Apa habar? Malam ini handak anu, mahanyari rumah, basaruan lah, sambahyang hajat. Insya Allah. Handak kada tulak ngalih jua. Awak kada panyambahyang. Lalu umpat sambahyang magrib mahanyari rumah. Talah sambahyang magrib, talah bawirid tu urang badirian lo ka. Ba'diyah magrib, awak sambahyang asar haja kada. Sambahyang asar kada. Kada purun malihat urang barataan badirian ba'diyah magrib. Lu umpat ha jua ba'diyah magrib. Padahal sambahyang asar ja parai. Kayapa nang ini? Badusa hukumnya mengerjakan ba'diyah magrib, sedangkan sembahyang asar belum dibayarnya. Kaya apa caranya jar? Badiri jua sembahyang asar, kada jua urang batakun. Urang dua rakaat jua ba'diyah magrib, awak ampat. Batahiyat awal ha pulang. Jar buhannya kada mun baisya badahulu ngini. Kada jua buhannya batakun. Nah, itu kaya itu. Keparduan itu adalah nang penting. Sembahyang lima waktu, puasa bulan Ramadan, dan lain-lain. Ya, tamasuk zakat, haji, kan kaya itu. Itu tamasuk fardu ain. Artinya keparduan bagi pribadi masing-masing. Kemudian fardu kifayah. Fardu kifayah ialah sesuatu yang wajib dikerjakan oleh sekalian orang Islam yang balig lagi berakal. Dan apabila ada salah seorang atau sekumpulan mengerjakannya, maka yang lainnya tiada berdosa. Itu bahasa kita lah, fardu kifayah itu bila digawi oleh satu orang, dua orang, tiga orang, atau lebih. Padahal sakampungan neh, urangnya banyak. Maka nang manggawi cuma saikung, atau sampai batiga, atau salebihnya, kada sabarataan, maka sudah jatuh keparduannya. Itu adalah fardu kifayah. Contohnya, mambalas salam. Nih, kaini urang banyak kaini. Ada saikung maucap salam. Lalu saikung manjawab, maka nang wajib apa? Sabarataan kada badusa. Karena sudah ada saikung mawakili. Partanyaannya, nang lain ni kanapa maka kada handak manjawab? Kaitu banar ai. Ujar nang masuk, "Assalamualaikum." Saikung jua di hujung jawab, "Waalaikumsalam." Nang lainnya cangang wara ai. Kanapa kada handak manjawab? Itu ja pertanyaannya. Maka assalamualaikum itu doa. Keselamatan atas kamu. Itu jar nang masuk, mudah-mudahan ikam selamat. Pabila selamatnya? 24 jam. Doa itu. Mulai waktu maucap salam sampai kapada isuk. Jaka kita maucap salam jam 2 siang, maka doanya panjangnya sampai jam 2 siang isuk. Kaitu. Kanapa urang mandoakan kebaikan kada handak dijawab? Sikung napa kada dijawab? Urang maulah hual haja sakali ngini, kada kujawab sakali. Apa urusannya? Lalu makanya jawabannya, "Waalaikumsalam." Nah, warahmatullahi wabarakatuh. Ada lagi nang manambahi, "Wa maghfiratuh." Saking sanangnya urang manduakan saurang, "Waalaikumsalam warahmatullah." Padahal nang maucap salam ni, "Assalamualaikum." Kaitu banar ai. Jawabannya panjang, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, wa maghfiratuh." Ada nang manambahi kaitu. Han, saking sanangnya didoakan oleh kawan, balas doanya lebih banyak daripada nang mandoakan. Tuh maucap salam. Cuma nang ulun hiran bahari lagi ulun kakanak, oh pian nang tuha-tuha. Bila ada handak wan bibini, kirim salam. Ya, kaya apa kawan? Salamnya dikirimakan. Wahini dada lagi zaman ngintu nang bakiriman ngintu. Kamana ngirim salam? Lalu pulang, maucap salam itu lah, nah, nang di dalam Islam ketentuannya, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," sekurang-kurangnya, "Assalamualaikum." Sekurang-kurangnya. Lalu, di mana waktu maucap salam, salam itu kalimat pertama dalam kita makhitab kepada orang lain. Paling baik, pian lah, dalam Islam, paling baik kita beragama Islam, pegang Islam. Paling baik ucapan salam dahulu, kaina nang lain. Ulun biasa mendengar, "Yang terhormat Bapak Bupati si anu, kepala daerah anu, yang terhormat Bapak Kepala Dinas anu, yang terhormat paampihan Ketua RT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Berarti kalimat yang terhormat bedahulu daripada salam. Dalam Islam, salam bedahulu. Kaitu kisahnya. Aku rajin ja kaitu, sarah lagi, tahu lagi ya, Kak. Salam bedahulu. Nah, makanya ujar guru kami, waktu kami belajar, apabila orang itu kalimat lain bedahulu sebelum salam, boleh dijawab, boleh kada. Boleh dijawab, boleh kada. Tapi pulang asa kasian jua kada dijawab. Sidin doakan saurang. Maka nang terhormat kada tabuat saurang. Lalu sidin, "Assalamualaikum warahmatullahi," baik dijawab, apa sidin tabuat dan doakan saurang, jadi jawab. Tapi artinya hukum wajib fardu kifayahnya hilang. Kemudian di waktu acara itu kada usah dijawab, boleh. Rahatan baca maulid. Nah, rahatan baca maulid. "Ya Rabbi salli ala Muhammad." Kanya datang, "Assalamualaikum." Nah, mana nyahut maulid kan, jawab ngintu kah? Itu. Mun masuk, mun urang rahatan baca napa, baca apa, masuk kah lagi ke dalam. Duduk kah. Biar buhannya nyambat napa ja, buhannya kada maucap salam. Marah kada papa jua ha. Dasar kada disuruh, mau urang ha gawian. Tu maucap salam. Kemudian, sembahyang jenazah. Menyembahyangkan orang nang meninggal dunia. Ini fardu kifayah. Kemudian, manyambahyangi masjid, manyambahyangi langgar, itu adalah tamasuk fardu kifayah. Ulun rasa maulah tanyaman, mauranginya nang ngalih. Ada nang sanggup bawakaf saparu langgar, tapi kada suah ka langgar. Jadi ini bagi dua kena. Di mana? Dalam hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Man bana masjidan banallahu ta'ala baitan fil jannah." Barang siapa membina masjidnya Allah, maka Allah Ta'ala ulahkan kaina rumah di dalam surga. Nang kada tapi baduit, kayapa caranya maulah rumah dalam surga? Isii masigit, isii langgar, bawakaf dah tapi kawa. Dapat, jaka kada saurang maisii, maulah. Pian suah kah tatamu imam lawan makmum nangis? Kanapa sebabnya? Makmum saikung mati. Napa mulai magrib balima, isya balima, subuh batiga, mati saikung, nangis buhannya, nang lain dada lagi nang manambahi. Masjidnya ganal, tapi nang manyambahyangi kadada. Maka itu tamasuk kita mamardekakan. Nah, dengan sembahyang berjamaah adalah mambina masjid. Nang maulah mambina. Jadi nang katuju bawakaf cuma kada ka masigit, jangan bapintar pandir. Aku jah mayu ai nang bawakaf aja dapat rumah udah batunggal buhannya nyambahyangi. Mun mana aku bawakaf, mana aku nyambahyangi, luku kok kabanyakan rumah tu mau hulut. Kemudian, tamasuk fardu kifayah lagi, Termasuk fardu kifayah lagi, yaitu adalah menuntut ilmu agama dalam satu kampung. Itu fardu kifayah. Alhamdulillah, mungkin dari anak-anak kita ada nang dimasukakan ke pesantren, kan kaitu. Kalau kawa ulun usul pesantrennya jangan maalang-alang, dibaca dahulu, dilihat dahulu, jangan modernnya haja. Kita ni bila modernnya dunianya, ngarannya gen pesantren modern, oh banyak dunianya, jakanya pesantren akhirat. Nah, itu. Nang dicari ini adalah akhiratnya. Siapa kaina nang pacangan manyambahyangi langgar, pacangan manyambahyangi masjid? Urang-urang nang bailmu, nang nuntut ilmu ini nang pacangan manyambahyangi. Nang tuha-tuha matian, kada selamanya hidup. Imam-imam kita nang biasa jadi imam, nang katuju azan, itu kada selamanya hidup. Siapa penggantinya? Generasi-generasi pesantren penggantinya. Amun berataan handak sakulah umum, berataan doktorandus, apa, doktorandus ada lagi wahini, SH, apa ngarannya, S.Pd., S.Pd.E., ya, MM tuh S2 hudah, kan, sampai gelar doktor, sampai gelar profesor. Di mana mereka? Mereka banyak aur kagawian. Ada nang kada batital ne, ustad. Sakanya guru TK Quran. Itu nang iyanya. Nang manyambahyangi langgar, manyambahyangi masigit. Ha, ya ngintu. Itu nang penting. Makanya fardu kifayah untuk daripada menuntut ilmu dalam satu kampung, menuntut ilmu agama. Lihati manakib Uli Saman. Siapa nang paling sidin cintai nomor satu? Urang nang manuntut ilmu. Nang kadua siapa? Urang nang alim. Nang katiga siapa? Urang nang saleh. Kan barintit nah. Banaik nah. Nuntut ilmu kalo. Bila nuntut ilmu hanyar alim. Imbah alim hanyar saleh. Mun saleh badahulu pada si alim, di mana datangnya handak si saleh? Makanya paling baik bila ngaran abahnya Muhammad Ilmi, anaknya Muhammad Saleh. Alim dahulu. Nah, bailmu dahulu, hanyar maamalakan wan ilmunya. Itu ngarannya saleh. Itu nuntut ilmu. Bila dalam satu kampung tu kadada nuntut ilmu, nah iya dah. Gawat dah. Ha, gawat sudah. Jangankan wadah pian di sini, wadah kami sudah ada wahini bulan Ramadan. Imam masjid, napanya, apa, impor, impor, impor. Nah, maimpor imam masjid, maimpor. Nang saikung mantransfer, katuakannya nang mantransfer kada baimam. Nah, itu gawatnya kita. Karena kanapa? Nang ada di tempat, nang paling pertama hormati, berikan kesempatan. Berikan kesempatan. Ada nang sekolah pesantren, walaupun kita tuha, nah, kaitu, berikan kesempatan inya dilatih-latih jadi imam. Nyaman tuh ai, mun aku kadada tuh ai, nyaman gantiakan. Han, kan kaitu. Ini nyamannya dilatih-latih tuh. Nang ngarihnya ni kada mau ngulih wan nang anum. Maju terus. Jadi kita ni lah bila patuh jadi makmum, patuh jadi tukang amin, kada pacangan hakun mahapalani. Itu pasti. Bila naik, ada tukang pimpin. Nah, maangkat tangan wara lagi. Nyaman. Amin, amin. Kadang-kadang mau hulut terlalu panjang, dua amin. Nih, kadang-kadang mau hulut. Awak kada suah baca doa. Nang paling ngalih ni pas tukang nang baca doa nang bahasa kami di Kalua pitugur, pas garing. Nah, yang itu betunjulan. Ya, ya. Kajadian kanapa? Kada saling daripada sayang manyayangi dan hormat mahormati. Coba beri kesempatan. Anu jar nang bujang tu makruh jadi imam. Samakruh-makruhnya ulun malatih inya. Sakali samistawa kada jua tarus. Cuma nang diberi kesempatan ini, terima kasih wan urang memberi kesempatan. Bila saling hormat menghormati, insya Allah akan tagilir. Nah, kaitu. Ngini sakali pulang, "Silakan jadi imam, ayo tampuluan." Ini urang pesantren. Sakalinya pulang, jadi imam tarus, kamat balum kada kamati salah sudah mancir badiri di muka. Nang ini kada tahu di urang pulang. Jadi kita hormat menghormati itu penting. Itu pentingnya kita menuntut ilmu. Jangan sampai kadada. Sekali lagi, kita jangan tanamkan di dalam keluarga kita, anak-anak kita. Ikam nak ai kusakulakan pesantrinan nyaman jadi penceramah kaya si anu, kaya si anu. Kada kaitu. Kada kaitu. Nang paling penting untuk dirinya, bila inya baik, nang pertama, gasan kita dulu kiriminya dalam kubur. Nang kadua, hanyar gasan masyarakat kecil. Kaina gasan masyarakat nang ganal tu. Bila talu ganal masyarakat, nang di kampung tinggalakannya. Rancak tulak. Pas nang di kampung hilang. Nah, jaka itu pulang sarba salahnya. Or hilang urangnya. Nyaman nang pina maantara ngini, ada tarus di kampung. Kemudian, sunat. Apabila dikerjakan mendapat pahala dan ditinggalkan tiada berdosa. Ujar Imam Ghazali, ar-ribhu, keuntungan. Nang sunat ni keuntungan. Bila handak baisi banyak muda, apa, banyak keuntungan lah. Bila handak banyak anu, saing-saing. Nah, kaitu. Bila handak banyak bahujung, saing-saing. Tu mencari keuntungan lawan usaha ikhtiar. Saingnya tu harus sesuai. Kalau kada salah kan ada Nabi, apa ngarannya, bapasan, bila badagang, bila bajualan nang di padang urang. Tu kan usaha ikhtiar ngarannya. Mun sampai di padang urang tu kada payu, apalagi nang kada baurang. Inya kada payu, aku ja manjuali urang gaib, sarah lagi. Nih, nang iyanya kaitu. Jaka kawa laku kita badagang tu intang simpang tiga, simpang ampat, situ kalaluan urang, kan kaitu. Daripada badagang di pahujungan. Tu usaha ikhtiarnya ngarannya. Lawan badagang tu, jaka buka tu sungsung buka, lambat tutup. Nah, tu ngarannya usaha ikhtiar jua lawan kita. Nah, limbah itu pulang rancaki buka, jangan rancak tutup. Ngini buka jam 8. 3 hari imbah ngitu dada buka lagi, galiur-galiur urang bulang bulik mancarii. Katahukannya urang ka lain nukar. Han, usaha ikhtiarnya kurang. Kaitu jua kita manggawi nang sunat tu. Rancaki mangarjakan. Banyak tu kumpulannya. Jangan bahitung macam-macam lah. Ku sembahyang tu kada suah kada bajamaah. Sembahyang bajamaah pahala sunatnya lipat gandanya 25, derajatnya 27. Lima kali sahari sembahyang sunat, 27 kali 5, 25 kali 5. 5 kali 25 berapa? 125 lah. 125 udah. Nah, mun nyunat pulang, luku Allah Ta'ala kada kabayaran pahalanya. Oh, manyaman banar, tung catuk di muha. Kaya Allah Ta'ala tu miskin ha butungan. Ulun bila kisah ngintu pas kaganangan nang, ada loko kisah ulun dulu, kaganangan nang bawirid kada hapal. Ulun kada madahkan di mana. Wirid panjang kada hapal. Ulun sembahyang magrib. Nah, masbuk. Di kampung situ sembahyang magrib, masbuk. Bayang ada masbuk di belakang. Ulun baju kaos, batapih, tapih gandali ulun puntalannya. Imbah salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," baca ai, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah," 10 kali. Allahumma ajirna, Allahumma ajirni minan nar tujuh kali. Allahumma anta salam, imbah Allahumma anta salam langsung Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kayanya nyawat bapandir. Sebelum subhanallah tu nyawat bapandir. Kita ni ja kada banyak-banyak baamal. Sembahyang bajamaah ni gin ganal pahalanya. Hanyar subhanallah, subhanallah, ulun takurihing. Ni bantu ulun kada hapal bapadah, anu mangalih-ngalih. Imbah bapadah aku kada hapal kawan nah hinggan sini nah. Apa mangalih-ngalih. Kada cara buhannya sarik. Kada usah bamacam-macam kaitu. Contohnya mandaras Al-Quran. Mandaras mambaca. Lah, mambaca Al-Quran lain balajar. Lain balajar. Kalau balajar mambaca Quran itu wajib. Supaya bisa ngaji. Kaitu maksudnya. Itu wajib ngintu. Tapi mun mandarasi, nah, kita ni rasakan pertanyaan wan hati kita masing-masing. Lagi pamulaan dahulu handak balajar ngaji, aku bila bisa ngaji, aku ngaji tarus. Pamun uyuhnya balajar ngaji bilang, baya sudah bisa ngaji, badabu Quran. Nah. Nya dasar kaitu. Apa ngarannya, kan ada disinggung dalam Quran. Ujar nang si, apa, ujar nang miskin, seandainya aku diberikan Allah Ta'ala keluasan rejeki, aku besedekah. Jaka waktu miskin. Sar kaitu. Nah, baya sugih pintai, "Assalamualaikum, baapaan?" Manciling dah bigi mata. Buhannya ni warna babi pinta gawian. Nah, kaitu. Itu sasamaannya ya kaitu modelnya. Mandaras Quran. Sembahyang tarawih hukumnya adalah sunat. Dan lain-lain. Banyak nah hukumnya sunat. Bila dikerjakan berpahala, bila ditinggalkan kada berdosa. Kemudian yang keberapa seterusnya haram. Apabila dikerjakan mendapat dosa dan ditinggalkan mendapat pahala. Nah, makanya ada kalimat di apa, di dalam hukum, berat meninggalkan dosa daripada apa, mengerjakan nang mengandung pahala. Berat meninggalkan dosa. Rasakan ha pian. Mana beratnya meninggalkan dosa lawan manggawi pahala. Berat meninggalkan dosa. Walaupun awak dosa ngintu tapi kada gawian saurang. Apalagi mun gawian saurang. Kada gawian saurang pun berat. Contoh, contoh. Handak tulak mantat, handak tulak mantat, bawa pahat, anggap bajalan batis, jalan santai, nuju pohon para, nuju kabun saurang. Di pinggir jalan itu ada pohon durian, mana ganal buahnya, mana labat. Debuk ja gugur. Nang paling pertama gulu panjang. Ada kah urangnya, kadada kah? Oh, ternyata kadada. Yang kedua, duriannya ganal. Kaya jambil, kaya jintingan purun ngintu ganalnya, manggaling ha pulang. Kira-kira sanggup kada meninggalkan dosa? Ni antara iman wan nafsu bakalahi. Jar iman ampun urang. Ujar nafsu maka ganal. Ayo, kayapa kira-kira? Nih, kada gampang-gampang meninggalkan dosa. Oh, sudah, dalam hati, ngintu ampun urang. Ku kada maambil. Dua tiga langkah, nafsu bapandir pulang malalui syaitan. Ujar syaitan, amun sampai 10 depa ada nang jatui. Daripada urang baik saurang. Ayo, kayapa kira-kira? Ada hujungnya, durian larang wahini tahu kah? Kurang-kurang taambil. Oh, ada iman. Iman lebih tinggi daripada nafsunya, Kaini imannya. Mun urang maambil nang intu, nyata makan urang. Mun aku maambil, kujulung wan ampunnya. Baik lo niat. Ambil durian tadi, buat dalam jintingan puron nang baisi pahat, pas hibak. Tatinggal tangking lagi di atas. Bawa ka padang para, pantat. Tapintang ampun puhun durian tu, sabuah rumah ja halatnya pada rumah saurang. Nah, bulik, baya bulik naik ka rumah. Andak durian di ambin, ada pulang ujiannya. Ujar bini, "Abahmu, bau nangapa ngini ada bau durian?" "Ih, mamu ai, tu durian umanya si Aluh gugur tadi handak kuatar." Baya bini jinguk, "Astagfirullah, li abahmu maka ganal duriannya ngini diatar." Uyuhnya mambawa, diatar pulang, nyamani urang. Jaka dibalah ha, nukar sudah kada kawa, kira-kira bisa tabawa naik ngintu potongan. Kada gampang-gampang meninggalkan dosa. Hah? Oh, maatar pulang. Maatar. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jaman si Aluh. "Napa habar?" "Nih, aku tadi pas lalu durian gugur." "Imbah tu pang?" "Kujatuhiakan, nih kuatarakan." "Oh, ya. Iya kah? Tarima kasih kada?" "Oh, iya kah?" Ja, andak ha di ambin tu. Urangnya naik lagi. "Oh, mak, dah mati jaka tahu, peraya jatuhiakan tadi." Lalu dudi tu dandam. Jangan kaja handak marii sahapat dua hapat, rupanya jatuhiakan tadi handak hapatannya ngintu rupanya. Nah, jadi nang ikhlas karena Allah Ta'ala itu nang dicari. Nah, kada gampang pian. Untuk meninggalkan dosa itu kada gampang. Nah. Mancuri. Nah, nang ini tamasuk tu lah, manjatuhi ampun urang. Kuja kada cuntan, kada cuntan tu naiki. Inya gugur tu umum, unda suah umum gugurnya ka tanah urang. Unda suah umum, apalagi mun dasar batukar sintar badahulu. Ni ja parak dah musim buah sadang batukar sintar. Ah, gawat lagi ngini. Ih. Ah, bangat lagi. Amun kita maambil apiknya, ni ulun sampaikan lawan pian pulang. Mun kita handak ambil apiknya, mencari manfaatnya lebih besar daripada mudaratnya, durian gugur tadi biar ampunnya mamasani, jar ampunnya, jatuhi ha mun aku kadada, amun handak maambil daripada ganal manfaatnya, jangan diambil mun ampunnya kadada. Tapi ja pulang mun ampunnya ada, ampunnya nang maambil, kada saurang. Kanapa? Fitnahnya lebih ganal. Contoh, ulun tulak tadi mantat, dabuk ja gugur. Ulun ingat pada ampunnya nyuruh maambil. Lalu ulun jatuhi, pian malihat. Astagfirullah, ja pian, ku kada lagi umpat ngintu jadi imam. Sama haja kalakuan pada bajatuhi durian urang sakalinya. Han. Pian kadada batakun disuruh urang kan jatuhi kada kah? Nang bangat lagi, urangnya kadada, inya nunggui, urang dada nyuruh. Ampunnya nang supan, baya datang, handak jatuhi durian, ada urangnya nang batunggu, ditagur, sarik. Ah, gawat ngini. Baik dinaiki haja ampunnya sakali durian, nah. Kita tarusakan, marampuk, berzina, nah, minum arak, minum minuman keras, itu tamasuk nang hukumnya haram, dan lain-lain. Berarti banyak lagi. Kada tunggal nang itu, berarti banyak lagi. Kemudian makruh, harus, ila akhirih, wallahu a'lamu bissawab. Mayu ai gin sini. Ini pertanyaan ada. Mudah-mudahan ada hikmahnya lawan kita barataan. Dengan doa kita bersama, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, apa yang kita laksanakan ini, segala amal ibadah kita barataan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat kita barataan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah, dan mudah-mudahan bala yang diturunkan Allah dihindarkan wan kita barataan dan diangkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama pertanyaan, apakah boleh mangurik talinga ketika bulan puasa? Jawabannya maantara. Urangnya nang mangurik nang ini puasa kah kada kah? Sebabnya bulan puasa. Jaka pertanyaannya, bolehkah ngurik puasa? Apa ngurik talinga waktu puasa? Nah, ini bulan puasa aja pang. Si urangnya kada puasa boleh. Siapa nang kada puasa bulan Ramadan? Bibini nang haid, bibini nang nifas, itu nang kada puasa. Jadi pertanyaannya nih ulun pahami aja, kita pahami, artinya rahatan puasa bolehkah mangurik talinga? Nah, kaya ini, inya ada batas. Lubang-lubang itu ada batas. Ada batas. Khususnya lubang nang tiga di kapala. Lah, nang taka bawah tu kaina haja. Nang sini haja nah. Kalau muntung sampai kerongkongan. Kalau hidung sampai sangak. Nang kita nang anu rajin. Nah, itu. Kalau talinga sampai mandangung. Itu, bila inya mandangung berarti kaya masuk banyu nang mandangung rajin, berarti batal. Bila mamasukakan sengaja, tapi nang dikurik ni muharanya haja baputar-putar. Cuma hati-hati taka dalam. Busiah kawan ngajuti, "Oi," jar kawan, pas tacucuk ka dalam. Jadi nang paling baik tu baik paraya ha ngurik siang, kaya itu banar ha. Malam haja gin kurik ha situ. Ada bangalih-ngalih. Supaya nang nyaman haja nah. Ada satumat jua maarit talinga anak anu. Amun inya mudarat, ayu ha, kada batal. Mun mudarat. Mun mudarat. Nang kaya apa contoh mudarat? Samut babuat ka talinga, igutnya pulang di dalam. Paksa mantri nguitakan, batalkah itu mudarat ngarannya? Mudarat. Apalagi mun nang napanya ngaran kararawai babuat dalam talinga, jangan kada di. Tu ngintu ai jawaban ulun lah. Kemudian yang kedua, apakah boleh menjamak takdim perjalanan Tamiang Amuntai? Kita hitung. Apa mulai Tamiang ini ke Simpang Tiga Kalua itu berapa kilo kira-kira? 25. Mulai Amuntai, mulai Kalua, Simpang Tiga Kalua kilo 0 itu ke Amuntai mun kada salah 23. Digenapakan aja dah, 50. 50. Sedangkan marhalah, dua marhalah itu adalah 83, kalau kada salah. 83 koma berapa kilometernya. Ngintu sa 50 jua paling banyak. Jangan dihitung bulang bulik, 50 tulak, 50, 100. Itu bulang bulik. Kada kawa masuk ngintu. Ni hitung tulak. Hitung tulak. Jamak itu jamak takdim atau jamak takhir itu cuma nama dan perbuatannya. Nang kalimatnya jamak dan kasar. Kaya itu nah, jamak dan kasar. Amun mulai Tamiang kira ka Kandangan masuk. Nah, mulai Tamiang ka Kandangan masuk. Jamak takdim mangarjakan sembahyang zuhur dahulu, hanyar sembahyang asar. Mangarjakan sembahyang zuhur dan asar di waktu zuhur, ngarannya adalah jamak takdim. Apabila mangarjakan sembahyang zuhur di waktu asar, ngarannya jamak takhir. Ngarannya jamak takhir. Maksudnya, aturannya sembahyang juhur dahulu karena ampun waktu. Karena malambatakan juhur ka waktu asar, lalu ngarannya takhir. akhir. Salah satu syarat beniat lah. Beniat. Maksud beniat tu begeritik manyu ai, kada usah besengaja nang kaya beniat puasa, kada. Dalam motor misalnya, duduk. Kayapa kawan? Kita ni singgahan kah? Jar kawan alang-alang, kita langsung aja gin beasar di sana aja. Di sana kita beasar, berarti takhir nah. Jadi kita dalam hati begeritik, aku sembahyang zuhur ke waktu asar. Iya dah. Kada usah nang, sahaja aku sembahyang juhur ka waktu asar, ngarannya jamak takhir, anu singgah di Kandangan kaina. Kada usah. Kada usah. Itu napa ngarannya kita ukuran. Karena nang dibahas adalah ukuran, bukan waktu lah. Ukuran. Kalau zaman dahulu, ini zaman karena modern itu berubah. Zaman dahulu bakuda, baunta, kira-kira 90 kilo tu, mun bakuda haja kira-kira setengah harianan nyar sampai. Setengah harianan. Nah, tapi nang di dalam hukum fikih itu nang dibahas bukan waktu, tapi adalah jarak. Nah, yang dibahas adalah jarak. Jadi waktunya tu kada jadi masalah. Ujar bisa maulah pesawat saurang. Pai ka Banjar 5 menit sampai, boleh menjamak. Kada apa-apa, karena jaraknya labihanan hudah. Nah, kemudian nih nang kita bahas tadi pertanyaannya, apa hukumnya memetik atau manjatu tumbuhan atau buah di tanah orang lain yang mana tanah itu tidak terurus daripada mubazir? Bujur jua. Nah, kaya inilah, mubazir tu bukan ampun urang, tapi ampun saurang. Kaya ini contohnya lah, manggangan sapanci ganal, mamakan dua laki bini, sisanya tabuang, tu mubazir. Ampun saurang lo kak. Amun pian manggangan sapanci ganal, ulun dah tahu ngitu mubazir kada urusan pian. Hukumnya lalu mamadakan mubazir bila kada tamakan. Lalu kaini pulang. Nang ngarannya ampun urang. Kalimatnya ja ampun urang. Nang tapalihara kah kada kah ngarannya ampun urang. Titik. Mangalih-ngalih. Nah. Ampun urang. Jangankan kita ampun urang nang kada tapalihara atau terpelihara, nang diberikan mandat, bahasa Indonesia pulang. Napanya ngarannya? Kepercayaan, amanah. Nah, pian beisi pohon rambutan, ujar pian lah, tu rambutanku nang 20 pohon tu lah hiraguakan. Kaina kita bila inya babuah, bila inya masak, karena ikam mahiragu bagi dua. Nah, pian ni satahun, 2 tahun, dua suah janguk. Ada sajintingan puron jua wan duit 20.000 kiriman. Ni ada rambutan babuah saikit. Ni dikirimi sajintingan puron wan duitnya 20.000. Pian hiih ai. Nah, patokannya pian mantes ja pian babuah kah rambutanku tahun ini. Babuah ai, cuma kada banyak. Mana karena rambutan murah di kampung sini. Pas pian bulik, baya janguk, nah talipat. Nah, oh, jar pian kada waras manusia ngini. Nang gaduhakan amun urang aja tu. Nah, badusa dah. Itu banar ai. Nang nyaman bapadah wan ampunnya, titik. Kuja kada tahu ampunnya. Kada tahu barinian, di mana ada kaluarganya? Siapa ampunnya ngintu? Tu sayangnya dipadahkan. Tu sayangnya buahnya makani warik, tidak buruk di bawah. Jar ampunnya, cah ku dasar kada taragu nilai, mun handak putik, putik, haa. Nah, tasarah lagi. Sadang buah karung ngintu. Kita tu kada papa. Dusa itu bila kawa kita liung, usahakan maliung. Kita ni banyak dusa nang kada kawa maliung. Rasakan pian, banyak dusa nang kada kawa maliung. Nang kawa diliung barang diliung. Ni dusa mata nang manciling-manciling bigi mata rajin nang kada kawa diliung tu. Han, sudahnya nang lain nang nyata kawa ngintu dulu kaina bagamatan. Han. Aku ja ada durian urang tu gin kada kawa maliung jua. Pah gawat lagi ngini. Adakah lagi pertanyaan? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan dari jemaah perempuan, apakah dibolehkan bagi perempuan menahan haidnya di waktu bulan Ramadan? Maksudnya menahan di sebelum, supaya jangan betamuan bulan Ramadan, Ustaz. Iya. Jadi waktu itu ulun suah belajar, tapi ulun jujur kitabnya ulun kada tetamu belum. Nah, kaya ini persyaratan batal puasa, kada boleh puasa adalah haid atau nifas. Haid tu napanya? Darahnya kaluar. Haid tu luku darah kaluar. Nifas, darah kaluar. Nang paling banyak urang manahan haid, amun nahan baranak kada kawa. Kan kaitu. Lalu ditahan. Pabila manahannya? Mungkin minum ubat KB. Kaitu. Mungkin minum ubat KB sebelum Ramadan. Atau besuntik sebelum daripada Ramadan. Lalu bulan Ramadan kada haid. Apakah boleh? Waktu ulun belajar dahulu, boleh. Boleh. Nah, daripada kada tabayari, lalu basuntik. Cuma nang basuntik ni lah nang balaki. Mun nang balu atau nang bujang, mun kawa jangan basuntik. Nang nyuntik curiga. Ada apa kan gitu. Karena persyaratan, kalau ulun maanuakan persyaratan yang disampaikan itu kan sesuai. Syaratnya apa tadi adalah batal puasa atau kada boleh puasa, yaitu adalah haid. Nang ngaran haid tu darahnya keluar. Ada ngini kada keluar. Nah, maka boleh batarus puasa. Bini ulun di rumah tu bulan Ramadan sabulanan tarus puasa. Karena inya ba-KB. Kaitu. Sebabnya mun kada ba-KB, sakaluar tarus tiap tahun. Bujur kah ini kau mau potongannya? Boh. Ada lagi pertanyaan kaitu jawaban ulun lah. Habis dulu lah. Insya Allah kaina ulun mambaca kitab ini, Tangga Pelajaran Ibadah ini, penjelasan yang lebih jelas ulun bacakan sebagian kitab Taqriratus Syadidah fi Masailil Mufidah. Jadi ini nang halus ulun ambilakan nang taganal untuk penjabarannya, untuk lebih daripada menjabarkan hukum. Mudah-mudahan ada hikmahnya lawan kita barataan. Silakan kita batahlilan, kita hadiahkan kepada kaum muslimin dan muslimat, keluarga kita yang telah meninggal dunia.